Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Ia mia video-de na·simangna te·brong akchakaniko maike taria, uarangko mesokatna am·enga. Maike te·brongko akskagen. An·ching je gadona man·gijagiparangko, jerang cheksi chona chi ong·achim uandakgipa te·brongrangko maike akna gita man·a. Mamung mande gadogija. Aro uasan ong·aigija, te·gachurangkoba akna gita ia namaigen. Te·gachurangkoba, te·gachu biterangkoba an·ching nosto ong·atgija gita akna, nosto ong·atgija akna man·gen. Uni te·brongkoba nosto ong·atgija akna gita man·gen. Iako maidake taria na·song name dake niangbo video-ko chu·gimik bon·e skip ka·gija. Aro jemangan ia channel-na gitalgipa ong·a, ka·sapae subscribe ka·atpabo, bell icon-rangko press ka·atbo. Iakode anga gital gital video-rangko tarion, na·simangchina notification sokanggen. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode like, share ka·atbo, an·tangtangni namnikgipa manderangna ba ripengrangna. Indake wa·ako skanggipa ring tarie ra·engaha. Indake den·e ra·bo wa·ako mo. Adita bewal dal·palako, agre dal·ako ong·gija. Kambe chibak dakgiparangko wa·girangoniko indake tarie ra·bo. Chitchrie chitchrie ge 16. Iako chitchriebo, ukoni soni. Ba dal·daleba dona man·aigen, na·simangni namnika gita tarina gita man·aigen. Jeba chonchone tariora bing·kale tarina gita man·gen, te·gachurangko akna gitaba. Ning ring tarieming uako ringko kae ra·bo, bewal dal·kale. Agre dal·gija. Uni kae ra·ani ja·mano uako ringko uano siknape tarina gita man·gen, nibo maike siknapa nibo. Aro siknape iako kaengon, ge·prakprako apsan apsan dake kabo. Agreba chel·atgija, agreba dake apsan chat·grikai. Skanggipa nichengba maike kaode badita distance, badita apale ra·ode apsan apsan ong·gen uako nigrikchengbo, uni ja·mano kangbo. Anga iakode gijiprangko koa gita koataia. An·tangtangni namnika na·song konaba man·aigen. Skanggijawan gijipko koa gita koa rikrikangaia, jedakode ua space-rang apsan ong·e dongchina gita, uchi salgrika gita. Mongsongbate an·ching te·brongrang jemang jerangkon cheksi chonarango gaka mo. Uarangko an·ching akna gita nangode, aro an·chingni nok sambarango ong·genchim ong·ode, nokking kosakrango basakoba dong·aia sanibo te·brongrangde, uandakgipa te·brongrangko maikai akna gita, iachi akna gita man·gen. Uko name dake niangbo na·song. Tin-rang an·chingni nokkingrango dakchakatgija maidake akna gita man·gen. Uko name niangbo. Iako indake taria ong·ode, iano skroke akna gita man·aigen. Ia ning·achi skateming saksa skana nanggen. Uko na·song dingtango name dikkangen. Bon·achibak, video-ni bon·achibak. Ia ring on·gipako jatchinikode ning·achi ska, neming ia kosakniko aro ka·manikode a·palo on·ska, ne. Nimi wa·a bewal rok·kalako on·bo. An·tangtangni nangnika gita on·abo iakode. Aro iano wa·gi ong·na nanggen. Wa·gi ong·a aro sia ong·na nanggen. Gittang ong·ode jregen. Bewal chonkala ong·ode man·aigen. Iako tarigipako iano nige skroken ning·achi. Iakode hoichi hoichi angjana gita. Aro brechana roko nige kachape ra·bo. Iako akatna ine donatengaha. Ia biap melijanigimin anga shooting ka·aniode na·simangna name dake mesokatna man·jaha. Iano am·bol nok donga. Gisepchi ra·angnara man·taija. Idea-kode man·aigen, maidake ratengani saksa ratatskana nanggen. Iboa net tarigipao skroko tiktak chakgenchim ong·ode, maiba dake man·aigen, welweleton man·aigen. Te·brongko wilwilaton sottombaigen. Ratatgijaba, diba rongranga ong·ode, uko ratatskana nanggen. Indake an·ching cheksi chongiparangoniko maidake akanibo. Imo sakantikon mitela video-ko chakchike nianina.